Ynne ka sngi man ko ka wow sah kynmoo ya ka manyung ka Pynsakhiat Dkhar na Lumsoh Sale Kyndong Tuber, West Jaintia Hills, heiwa da yoh ka ya i yung wa da chna sñiawbha da u D. Laloo, u wa man leh u President ka Meghalaya People United Front Central Body. Ha kani ka sngi da em ka yalang wa tbian chwa wow e kti ya u chabi hapchem ini i yung, heiwa ya ka yalang da pynlai da u Pastor D. Tang, hei emlang kiwi kiwa kitkam ka seiñ, ka chnong wa kamjooh ki jan yung jan sem. U Pastor da khana wa heipor wa joor u slap da hap sah ka Pynsakhiat cha ki payu para yong ka, wei khamtam wa man ko ka bru wa duna hei yoh i la, wei em ka san ngut ki khon, wei man ko kawa da duh leh ya u kurim yong ka. Da khana wa mar yoo u yeini da pyntip u ya u D. Laloo, u wa da wan smat wow pait ya i yung yong ka, wei da kular wow chna ya ini i yung yong kani ka manbei. U Waheh Chnong ka Kyndong Tuber, u Chiwa Siangchai da yaroh wei da e khublei u ya ka seiñ, heiwa da ong u wa i em ka seiñ man ko kam i kyrkhu ya ka jaitbru waroh kawi, deiwa e khublei kyrpang ya u D. Laloo. U D. Laloo hawa e yei klam da sñiawkmen u wow ye u pyndep ya ini i kamram wow chakri ya ki paidbah, deiwa e khublei ya ki mistri kiwa da kreh wa kiwi kiwa da em kti wow pyndep u chna ya ini i yung. Da ong u wa em chiboon ki kamwa da booh thong wow pyndep ya ki paidbah, wei da em sa soo san tylli ki yung kiwa daw kreh neini chaphrang, neibynta kiwa em kam skhiat ya i yung wa paka. Chooh chooh da ong wa em ki por dooh thiah neibhah ym jooh ye u yarap ya ki bru manda em kam yarap ki, tangwa ngait skhem u wa i kreh bha u pteiñ i neini chaphrang. Da khana wa heipor wa wan yoo u nyngkong ya ini i yung ka Pynsakhiat, ym yoh sa u khlem yarap de ya ka. Neiliang ka Pynsakhiat da e khublei ka ya u D. Laloo u wa da em i mynsiem wow yarap ya ka yung yong ka. Ya ini i yung da sdang chna ha ka 9 tarik u Wisu, March 2023, ha i lut wa 3 lak tam. Kiwi kiwa da klam kynthup ya u Waheh Dong ka Lumsoh Sale, u Pynlang Chyrmang, wa na u Secretary ka seiñ, u Aimon Bha Syad. Ka jingsakhiat, neini da dep da toh wai ne yung hynrei jia ryngkat wan wa ka wi ne ka khon yong kani ka Pynsakhiat khlad ko neini na slai na phlai. Kamtæ da chim por biang yoh wai ne ka yung hynrei e nguh ya u Blai u yalam ya ka jingim yong i, wa yalam ya ka jinglai luti yong i slai na pyrthai. Da yoh i ya kani ka sngi. Ngait skhem ma jan man ko ka sngi wa kyrmen bha ya ka jingim yong ka Pynsakhiat Dkhar. Wa hei jingpyrkhat yong ka teiñ teiñ kamno leh u yoh u sdep ya kani ka yung, kamno leh u yoh u lait ne u slap u phria. Hynrei u Blai pynmih u ya u Shri D. Laloo man u president u yalam ya ka seiñ EMPO wa pait ya ka yap ka im ka bha yong ka imlang sahlang yong i. U da em u kani ka jingkhlei, ka jingyoh ai para bru u chna yong kani ka yung yong ka Pynsakhiat. Wat da ka scheme sorkar le, ku ra dep pynkhreh lypa u i paidbah, hynrei mun apply bi, em ki chnit, em ki chnat, em ki yer, em i bynta, bynta dang yoh ym yoh. I ka seiñ yong i nawan, ka fund le em i pathan, em u dep pynkhreh chwa iwa kani u chna yung i ki bru na. Ka fund u booh i, i toh u pyntyllung i kam ka seiñ yong i. Tæ hynrei, mynnu em ki lok ki jor, kiwa em kam jingskhiat, em kam i ki jingskhiat neibhah ha ka jingim u bru, i tip i toh le jait ki jingem kam kiwa kordor tam. Kitæ toh ki sula ki thad, ki bam ki dih, bad kamjooh le ka yung ka sem. Kam rti bi, chi kattu kani kong o, ki thad ki sula da yoh, ki bam ki dih da yoh, ki yung ki sem ym pu yoh neibhah, lada yoh le kamwa ong ki, lada jia wa hap slap, i sñiaw synreh haw mih na yung, tæ yooluti wa lyngba ki jingyarap uni u ma, ka kong lane kine ki tre yung, u ri syndong i kine ki yung, u pait bha, u man ki le, u pheiñ u phoh neini chakhmat, u yooluti le wa u kitbok, u kitbok kitrwiang phi ya u Ma Laloo kamjooh le i kam ka seiñ. Wa da yarap, wa da yanu ki ya nga. Waroh kini ki lok ki jor le ym ye u khoh khoh khmat. Tæ u e khublei ya ki. Tæ waroh u ma khamtam wa booh wa chna nga ni yung sem kat dini. Tæ yoh u chong sah heini. Tæ u Blai le u kyrkhu u ma, u yoh u ma di chait di nang. Tæ dang dang kyrkhu cha u Blai chooh chooh chaphrang man khih man khan u ma. Tæ yoh yoh cha u chna le ni chaphrang chooh kat chooh em i khih i khan le. Tæ e u Blai u ma di chait di nang. Tæ tip hi re klam jibon ka tem de tæ hi e. Tæ waroh ki lok ki jor le dep hi ni kam dini tæ liwan ki yung jor sem. Tæ Kat u ma leh, u pro pastor leh, u emlang u Blai u phi, waroh phi, u yoh phi ki chait ki nang, i wan ki cha yung cha sem leh, u Blai u emlang u phi, poi ki cha yung cha sem leh, u yoh phi chait ki nang. Tæ du itæ u klam u, khublei chibun. Ki yong nga, kiwa emlang chirup wa nga ha kiwon kiwon ki bynta, ki wow u yaleh u chakri paidbah, kamjooh e byndu mynsiem ko ya nga. E ko ya nga ka bor wow lai chakhmat neibynta wow chakri ki paidbah ha kiwa boon ki liang. Khublei ya kiwi pa kiwi ki wym ye u khoh khmut khoh khmat neibynta yong kani ka kam kawa bha tam neibynta u chakri u paidbah. Tæ ym kwah u klam chibun kyntien, hynrei kwah donhi u ong wa chibun na ki kam kiwa i da thmu i, da mut da mang i wow leh neibynta ki bha ka miat yong u paidbah. Da em i ka target ha nga hi saman, da em ka target wow pyndep kamwa 45 tylli ki yung kiwa da em ha ka list ki wow pynchna neibynta yong ki paidbah. Tæ yooluti, ymtoh du kitæ, daw em chooh chooh ki yung kiwa daw chna i katkam ka list kawa i da pait i da survey. Tæ ngait skhem wa da ka jingyakreh chitom ki para dkhot ki yong i wow ye pyndep ya kani ka task neibynta kawa ong i ka charity, hei bynta chibynta yong ka saiñ ki yong i ka MPUM. Tæ ki members kiwa emlang chirup wa nga nadooh hei kawon kawon ki bynta, lada toh hei eh, hei khon, hei chon, hei bynta iwa chem jynjar i kam ka saiñ u lai luti, emlang bha ki chirup wa nga kam u president yong ka saiñ, wei wa i kam yong i man iwa jop. Tæ em i por iwa ha chibun na ki paidbah kiwa wan pan ya ka jingyarap na i, iwa em i por wym jooh wym jam i. Nga jooh pynduh thiah ko ya nga miet wa sngi wa pyrkhat wa iwon iwon i kam iwa ki paidbah wan ki cha i, manda ym ye u leh, sñiaw yamrem, sñiaw duh thiah duh dem wa pyrkhat wa ong i na i daw ym ye u leh. Tæ hynrei katæ ka jingduh thiah duh dem ka yong i kam ki nongyalam, pynman ko i wow thooh itæ ki laad ki luti yow poi cha wa jop. Tæ ngait skhem wa u Blai leh yarap u ya kitu kiwa yarap ya lade. Neibhah boon sien ha kawon kawon ka jingthmu ka yong i, lada i ong donhi i ym jooh, ym ye u yarap. Hynrei lada em i ka mynsiem wow yarap, em bait ka lad, kam ong ka ktien ki nongwei, when there is a will, there is a way. Man lada em i katæ ka mon, em i katæ ka luti leh. Tæ ngait skhem o wa kani ymtoh u man ko kawa kut, hynrei u dang continue chooh chooh i wow kreh bha ya kam kini ki jingleh bha neibynta ka chnong ka thaw ka yong i, neibynta ka ri ka jaitbru ka yong i hi waroh kawi. Tæ tip iwa chibun na ki scheme sorkar kiwa toh u pait u yoo ya kiwa dooh wa duk, kamwa ong u heh chnong ne. Ngait skhem o chirup wa daw yakreh lang hi yow ye pait pynpoi ya kini ki kam cha ki chnong wa phær wa phær. Ymtoh du kat ha ki chnong kyndong, hynrei ha waroh ka Ri Lum Jaiñtia ka yong i, lane ha waroh ka state ka yong i hi waroh kawi. Tæ ym kwah o u klam chibun kyntien, hynrei dap i mynsiem o da i jingsñiawkmen, wei wa e ngooh o ya u Blai chi hajar ngooh ha kawa da e u i kam kani ka bynta wow chim ya kani ka jingkitkhlieh neibynta ka bha ka miat yong ki paidbah. Nyngkong hawa wan pait o cha kani ka yung, hawa yoo ya kani ka kong, ym ye o khlem da pynpaw ka jingsñiaw ka yong nga, neibhah wa pyndap ko ya ka mynsiem ka yong nga wow pait ya ka jingeh yong, ymtoh du kat ya kani ka kong, ya kiwa boon ki bru kiwa wan cha nga, kiwa chem ya ka jingjynjar, kiwa wan pan ya ka jingyarap na nga. Tæ nga em o itæ mynsiem wow kwah u yarap ya ki paidbah, hynrei u leh kam wan wym jooh katæ ka bor wan o ha kiwa boon ki liang. Hynrei sñiawkmen o, wat hapyrdi ki wym jooh ka bor leh, u Blai e u ya nga katæ ka lad khajak khajak wow ye u yarap ya ki paidbah ha kiwa boon ki liang. Tæ ngait skhem o u Blai u dang yah luti chooh chooh ya nga, yow ye chooh chooh u yarap ya kiwa emkaam ya ka jingyarap neini chakhmat.